Wo signify isi ani lakha ingkora isi Borjan constituency angkang hokwailang so mate koilajan ahawar Udeng Tisso Arong along Udeng Tisso Arong lapen koilajan Gov LP School Chelang rapet pen koilajan Gov LP School along rong kiseng ningkan pen pining surihini ra ingkora phoan Kep krehini civil engineering MBBS lapen prek jam loke charlie ang deng kachapa unduna tumaphan Felicitation Ajaimek kapaman pon Mayalong aluhia mana pingpen kachetong dun Koilajan Government LP School Headmistress Renuterangpi SMC Amaipu Birenterang Rongasar Harsing Tisso Radasai Klembang Horen Tisso Lothan Bang Raikel Sadap Borjan Development Committee lapen penangan manping gedotum chetong dun Bangso Karchoa Mayalong Headmistress Renuterangpi pensi Mai Chariponlo lapen Mai ke phalam the Bidor Singh Be pensi Pachini Ponlo Udeng Tisso Arong pen Parokrisir kebra trokner kebra ke thom aningkan Matric asatlang kachapa undun cheng abangpu Bidya Singh terang MBBS degree kachapa undun cheng Dr. Kadom Tisopi BTech Civil Engineering kachapa undun Boronson terang BA kachapa undun cheng Purnima BP lapen kadukawe bang phokebra pli atum aphan archoponlo Kachitong dun aluhi atum pen kaningje ponke Thekre selote rong rup klarsi chelar ponpo api apo atumta laan sase bor I ponlo pulotangte non ke wangji ove ke mi atum chingthur thekpo lapen loke charlia ke nang sot alam hai hui mayalong chithan chimom paduk ponlo Dr. Kadom Tisopi pen bangso degree kachapa undun pen manping nangkit bi pon thekapot kachuro lam the chepaklang pon lapen ove ke mi atum loke charli chepaduk nangji polam the kachini pon Dr. Kadom Tisso Nili dak Koilajan Udeng Tisso Arong pen Nili halo dak MBBS ke pas cheng lo lasi pini ke dak ili arong first program lo dak Felicitation ki pi hai lasi choro lo dak kepati tum aphan abang ko tumhan ka lasi tenela pini message ke lahan lo je mane non owe bangphu kimi tum an do an owe an ke chali dun pamedra MBBS no engineer no ajat pu man ka chali dun pamesi ajat talong ko ajal la si chali dun pamelo ta ajat talong tanto na phang la bang so pini la dak nang tu marong hanang kar cholong kan ningarong lo ningarong pigan lo je peni tangkar cho peni ke Koilajan ko LP School along Kupia posi pidi labang so program binang kok ma puke la puhen lo asi aprang si nili lam ni je aprang nangli tum social media hin according phastame suri akado pila lalo pini ni tum Udeng Tisso madang te Koilajan Gov LP School along lapu matric के पास लापेन HLC के पास डॉक्टर के पास इंजीनियर के पास लाबांगसो बांग फु आबांग फिए तुमफान कारचो फु लाबांगसो आमाय के बिपन लासी दाक नितुम आरंग लाके 1933 si rong chukim cheng lo lasupen wangbom 1952 aningkana bangke nitum Koilajan Gov LP School longpon lo kasi hala bangso 1952 pen chenglok pining 2025 an matric के पास abang phu lapen abang phi tum phan nilitum labangso ada kahut je katikuk mate asau kidore apor kachi tontia joine pensi irin sun labangso a program bi pon ekhet lo sitame pini ke je dak lilitum rong asar pen ninga klong pen chul par pig lo aprang si nili bangke ladak so school long I chem lo I had lo nili sitame so school long ke 1994 pensi so school long nili ke thandun pensi regularize ke nili ta 2005 sikelo la so pen dak ke nili chuli bangke nili pai nili porong masi nili same ko anma arlu atok uan arong da
sitame nili ke matha dambang ke laso mithang arong mithang sumartum theknangji pusi nili mithang sitame penan bor ilo ba nili long nang cirap dun nili system same pina anang cirap nang citu dun lo lapen ke pini la so sai ke pacun pon thek bang ke actually nili det kali ala dak suarong long nang cirap dun thepik do ade ajada sai sitame nili nuwet ke kichate un first nil long nang cirap dun ke nili system lo na phan kai ta nili churupon kai ta la aher siklem nangji aher sia pudo la son jat pupe la phan churo lo lapen ka dun thu dak rong ada ke kudam lu pulote dagarong fanili ke churu bang ke lalo school ladak nili kupima ko swapor sinili la tumhan kidor karma ke hang lu pute nang ke lelo lapen nang chiradun lu amasini la so school of hana bang ke ni angsong an ke poni phan ke nili ta boriu la se pini bang ke nili period mane nili so period ang bong mane metric ke pas ha aprang pen non andolo mo penalang li tum sitame than lo la se bininga mangke 54 ana candidate lero la se matalo je alang li tum aphan aprang archu thekthi sitame non li period bangke nili pene man kido poho pen chos sitame li archu popusi alang li tum gangbaratum pen social worker do alang li tum pen sitame chingki chithan pen se rong pen bang sab sitame nang chirung dun Dilai pen bijorong pi carbing long life